inyotan ka dipasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu tabalik suaso pun kuni yang inyota jadi nan amenyo balun tabalik suaso pun kuni yang inyota jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isu kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk sama antara. Tidak rela yang badannya jika udah lama sayang berganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Turut mulai jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi pengikatan. Rintangan isu kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti sama antara. Tidak rela yang badannya jika udah lama sayang berganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Turut mulai jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi